Malawi Today. Gira ndikufusa mafusano. Zinatenga timphindi tiwiri titatu kuti atolankhani aoneke kuti afunse mafunso. Monga mudziwa kuti meki inali ndi msonkhano wa atolankhani, koma kumeneku atolankhani anangoti chete osafunsa mafunso ena aliwonse, moti amene adafunsako ndi munthu mmodzi yekha amene mukumuona apayo. Nde anthu adabwa kwambiri kuti chikuchitika ndi chiyani kapena chachitika ndi chiyani kuti atolankhani ayitanidwe ndipo asakafunse mafunso akangomvesera. Takhalani pomwepo mumve mmene mwambo onse wayendera. Ma commissioners onse abungwe loyendetsa chisankho, mkulu wa bungwe loyendetsa zisankho Bambo Andrew Mpesi, komanso onse ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission amene tili pano, atolankhani onse amene tili pano, komanso amalawi onse amene mukutitsata komanso kumvetsera pa wireless kapena pakanema moni onse. Amayi ndi abambo, monga tonse tikudziwira, padzachitika chisankho chachikulu kapena tinene kuti general election, pomwe amalawi adzakhale ndi mpata osankha president wa dziko lino, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Izi zikugwirizana ndi malamulo akulu a dziko lino kapena tinene kuti constitution, imene imafotokozerera ndi kukhazikitsa kuti zisankho zizichitika zaka zisanu zilizonse. Potsatira lamulo limeneli, dzulo pa 17 June Malawi Electoral Commission inakumana ndipo inagwirizana kuti malinga ndi motsatira gawo 67 la malamulo akulu a dziko lino komanso magawo 27 ndi 36 a lamulo loyendetsera zisankho za president, phungu ya nyumba ya malamulo komanso makhansala, lero commission ikulengeza ndipo ikukhazikitsa kuti kudzakhala chisankho chachikulu mdziko muno lachiwiri pa 16 September 2025. Bungwe loyendetsa zisankho likhazikitsa malo oponyera voti kapena tinene kuti ma polling station mu malo onse amene munachitikira kalembera wa voti. Amayi ndi abambo, kuponya voti kudzayamba 6 koloko mmawa ndipo kudzatha 4 koloko masana. Koma anthu onse amene adzakhale ali panzere 4 koloko sadzabwenzedwa ndipo adzaponya voti. Pokonzekera chisankho chimenechi, bungwe loyendetsa zisankho likufuna kulengeza izi. Choyamba, nthawi yokopa anthu kuti adzakuvotereni kapena tinene kuti campaign period. Nthawi yovomerezeka yokopera anthu kuti adzakuvotereni idzakhala kwa masiku 50 kapena tinene kuti 60 days, kuyambira pa 14 July mpaka 6 koloko mmawa pa 14 September. Pa nthawi imeneyi, okhudzidwa onse amene adzakhale akupikisana nawo pa chisankho ichi, kaya ndi oyima pawokha kapena kuyimira zipani za ndale, adzaloledwa kupangitsa misonkhano paliponse kuti apeze mavoti, koma motsatira malamulo a zisankho komanso ndondomeko zopangira kampeni zomwe zakhazikitsidwa ndi bungwe loyendetsa zisankho. Tsono tikambe za ndondomeko yoyimira nawo pa chisankho kapena tinene kuti nomination process. Ndondomeko yakuti itsatidwe kwa amene akufuna kuyimira nawo pa chisankho yasinthidwa motere.
kutenga kalata zoyimira pa chisankho, kulipira ndalama zoyimira pa chisankho kapena tinene kuti nomination fees, ndi kutenga kalata zoyimira pa chisankho kunayamba pa 10 Juni monga takhala tikulengezera. Dziwani kuti mukuyenera kukalipira ku FDH Bank imene muli nayo pafupi. Kwa amene akufuna kupikisana pa ukhansala ndi phungu wa nyumba ya malamulo, akuyenera kukatenga kalata zoyimira pa chisankho ku maofesi a khonsolo adera limene akufuna kudzayimira. Onse ofuna kuyima pa upresidenti akuyenera kukatenga kalata zawo ku likulu la bungwe loyendetsa zisankho konkuno ku Lilongwe. Chonde dziwani kuti tsiku lotsiriza kulipira ndi kutenga kalata zoyimira pa chisankho ndi tsiku lomaliza lomwe bungwe loyendetsa zisankho lizatseke kulandira kalata zoyimira pa chisankho monga ndifotokozere chapompano. Kupereka kalata zoyimira pa chisankho, bungwe loyendetsa zisankho lidzayamba kulandira kalata zoyimira pa chisankho kuyambira lachinayi pa 24 Julayi mpaka pa 30 Julayi. Apa ndibwerenzenso chifukwa chokuti ndi pamene pali kusintha. Tidzayamba kulandira kalata zoyimira pa chisankho kuyambira lachinayi pa 24 Julayi mpaka pa 30 Julayi. Izi zikukhudza chisankho chonse cha khansala, phungu wa nyumba ya malamulo komanso presidenti. Ma nomination papers onse adzalandiridwa wiki imeneyi. Kulengeza mayina ovomerezeka kupikisana nawo pa chisankho. Mayina a anthu amene adzavomerezedwe kuyima nawo pa chisankho adzatulutsidwa pa 8 August ndipo adzatsindikizidwa mu newspaper ya boma kapena tinene kuti The Gazette, komanso mu newspaper ena, komanso kulengezedwa pa wailesi. Malo okapereka kalata zoyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo onse ofuna kuyima pa chisankho cha phungu ya nyumba ya malamulo komanso khansala akapereka kalata zawo kwa Constituency Returning Office ku dera lomwe akufuna kuyimira. Onse amene akufuna kuyima pa chisankho cha president adzapereka kalata zawo kwa makomishona a bungwe loyendetsa zisankho kumwambo umene udzakachitikire ku Bingu International Convention Center konkuno ku Lilongwe. Malangizo ofunika pa ndondomeko yoyimira pa chisankho. Amayi ndi abambo timafuna tidziwitse kuti opikisana nawo pa chisankho komanso nthumwi zawo akulangizidwa komanso akulimbikitsidwa kuti ali ndi ufulu wonse ofunsa ogwira ntchito za zisankho kuti awaunikire kalata zawo zoyimira pa chisankho ngati zalembedwa molondola komanso ngati zili ndi zofunikira zonse malinga ndi malamulo. Izi zipangike tsiku lopereka zikalata lisanafike. Kuchita motere zithandizira kuonetsetsa kuti kalata zoyimira pa chisankho zili ndi zoyenera zonse zimene zingathandize kuchepetsa mavuto amene angakhalepo pa tsiku lozapereka makalata. Ngati pangapezeke zolakwika kapena zoperewera mu nyengo imeneyi, opikisana nawo adzakhala ndi nthawi yokwanira kuti akakonze pamene pali vuto lisanafike tsiku loperekera mapepala. Ndiye tilimbikitse onse amene akutenga nawo mbali pa chisankho chimenechi kuti agwiritse ntchito mpata umenewu kubweretsa mazikalata zawo kuti ziunikidwe ngati zinthu zonse zili m'malo mwake. Amayi ndi abambo, bungwe loyendetsa zisankho likufunanso kufotokozera kuti kusintha kwa masiku olandirira kalata zoyimira pa zisankho kwachitika kuti zilingane ndi kutha kwa nyumba ya malamulo pa 23 Julayi 2025 monga mwa gawo 67 la malamulo aakulu a dziko, komanso kutha kwa makhonsolo pa tsiku lomwelo pa 23 Julayi malingana ndi gawo 147 la malamulo aakulu a dziko lino.
Pamene ndikutsiriza tifotokozeko za kusunga bata ndi mtendere komanso kupewa kufalitsa mauthenga abodza. Amayi ndi abambo, ndi udindo wa nzika zonse za Malawi kuonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa ndipo bata likusungidwa nthawi zonse, makamaka nthawi ya chisankho. Zisankho ndi njira yofunikira kwambiri ndipo zimayenera kuchitika mu mtendere, mwaufulu komanso mwachilungamo. Kuti izi zitheke, aliyense ayenera kupewa kuchita zinthu zomwe zingayambitse kusagwirizana pakati pa anthu, monga kulimbikitsa za upandu komanso kunyoza anthu ena opikisana nawo. Komanso pamene tikukonzekera zisankho, tikuona kuchuluka kwa kufalitsa nkhani zabodza, makamaka pamalo a mchezo pa internet monga pa Facebook, WhatsApp komanso pa TikTok. Nkhani zabodza zimatha kubweretsa mantha, kusokoneza mtendere wa dziko komanso kulepheretsa anthu kukavota. Amayi ndi abambo, tiyenera kukhala tcheru komanso kuzindikira kuti si chilichonse chomwe timamva kapena kuwerenga pa intaneti chimene chili choona. Tisanafalitse nkhani ina iliyonse, tiyeni tifufuze kaye kuti kodi ndiyolondola komanso yachokera gwero lodalirika. Tikapanga chonchi ndiye kuti tichepetsa mkhalidwe ofalitsa nkhani zabodza. Ndikuthokozeni amayi ndi abambo chifukwa cha kumvetsera kwanu. Ambuye atidalitse tonse komanso adalitse Malawi zikomo. Now you allow me and indulge me to give the same speech in English for inclusivity. As we all are aware, ladies and gentlemen, there will be a general election during which Malawians will be voting to elect the President of the Republic of Malawi, members of Parliament, and councillors. This is in accordance with the provisions of the Constitution, which makes it a requirement for the holding of regular elections to elect office bearers, for which I have mentioned every 5 years. It is on this basis that yesterday, 17th June 2025, the Commission held a meeting and resolved to officially declare that in accordance with Section 67 of the Constitution of the Republic of Malawi, as well as Sections 27 and 36 of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, a general election shall be held throughout Malawi on Tuesday, 16 September 2025, at registration centers where registration took place. For this purpose, the Commission will establish polling stations at these centers. On this day, eligible Malawians will vote for the President, members of Parliament, and councillors across the country. Polling will commence at 6 a.m. and close at 4 p.m. All eligible Malawians who will be on the queue at 4 p.m. will be assisted to vote accordingly. As part of this declaration, the Commission wishes to announce the following important processes. Campaign period. The official campaign period shall run for a period of 60 days, beginning on 14th July and ending at 6 a.m. 14th September 2025. During the campaign period, all contesting candidates and political parties will be allowed to campaign for votes in accordance with electoral laws and the Code of Conduct for Elections, which the Commission has prescribed to regulate the conduct of campaign. Nomination of candidates. The nomination process for presidential, parliamentary, and local government elections will follow this revised schedule. Collection of nomination papers.
As we all are aware, collection of nomination papers began on 10th June 2025 and will continue until the final day of receipt of nomination papers. Receipt of nominations. The Commission will receive nomination papers from Thursday, 24th July to Wednesday, 30th July, both dates inclusive. I'll take that again to emphasize the revision. The Commission will receive nomination papers from Thursday, 24th July to Wednesday, 30th July, both dates inclusive. Publication of candidates' names. The list of names duly nominated candidates shall be published by 8th August 2025 in the Government Gazette and in at least 2 newspapers of general circulation, and will also be broadcast on the national radio. Places for submission of nomination papers. The designated places for submission of nomination papers have been indicated in the general election notice which was issued by the Commission yesterday. However, for purposes of this press briefing, the Commission wishes to announce that the nominations for candidates for election as President will be received by the Commission at the Bingu International Convention Center here in Lilongwe. Important guidance on the nomination process. Candidates and their election representatives are advised that they have the right, during the entire nomination period, to request the Commission to examine their nomination papers and supporting documents before submission. This will help ensure completeness and compliance with legal requirements. Upon formal submission of nomination papers, the Commission shall, before the close of the nomination period, notify candidates or their representatives of any defects identified in the nomination papers or supporting documents. Candidates will be permitted to rectify such defects before the expiry of the nomination period. The Commission wishes to highlight the changes regarding the dates that the changes regarding the dates of receiving nomination papers is on account and for the purpose of aligning with the dissolution of the National Assembly as provided under Section 67 of the Constitution, which also sets the date of polling, and also Section 147 of the Constitution, which provides for the dissolution of the local government authorities. Before I close, allow me to speak briefly on the issue of misinformation and disinformation. The Commission wishes to remind all Malawians that we should desist from disseminating information that we have not verified, because this is perpetuating the challenge of misinformation and disinformation. It is imperative that before we disseminate any information, particularly over social media platforms like Facebook, WhatsApp, and TikTok, and indeed other platforms, we should take the time to verify, to ensure that whatever we are disseminating, before we hit that forward, let's ensure we have verified the source and the credibility and authenticity of the message that we are disseminating. Also, the Commission wishes to remind all Malawians that it is our duty and responsibility to maintain peace and stability throughout the electoral process, through to polling and even post-polling. I thank you for your attention. God bless you and God bless Malawi.
Thank you so much, Honorable Chairperson, for delivering the message from the Malawi Electoral Commission. Honorable Chair, tupitirira ndi msonkhano wathu ndipo pano funa tipereke mpata kwa anzathu atolankhani amene angakhale kuti ali ndi mafunso pa uthenga umene waperekedwa umenewu. Ndikupemphani ngati muli ndi funso mutabwera mbali yawoku, ndizakupasani mpata pano mutchule zina lanu kumene mwachokera ndi kufunsa mafunso anu. Zikomo kwambiri, ndine Messi Matonga kuchoka ku Jagu Times. Ndimangofuna ndifunse pa nkhani ya nthawi imene izatseke kuvota. Taona nthawi imene anthu amalembetsa komanso nthawi imene mapanga verification. System yanu ya MEC imatseka exactly 4 p.m. Kodi zizasintha bwanji tsiku limene lili lovota kuti anthu amene ali pa center mwina adzavota kupyolera nthawi imene, chifukwa anthu ena onse amene amakapanga verify olokulembetsa ikangodutsa folokoloko samakwanitsa kulembetsa kapena kupanga verify. Ziko Ena nonse amene muli ndi mafunso mutabwera apa kuti ndipereke mpata kwa inuyo, kenako ndapempha chair kuti ayankhe. Ngati sipakubwera munthu ena aliyense ndapempha chair kuti ayankhe funso limenelo. Zikomo kwambiri Ms. Matonga from Times. Zikomo chifukwa cha funso limenelo chifukwa litithandiziranso kuti tambasule ziwiri zitatu. Zoonadi nthawi imene timachita kalembera on the last day of each phase, makina athu amatseka 4 p.m. by design because that was the prescribed period. Koma pa tsiku lovota choyambirira tikuvotera pamanja, sitikuvotera pa makina. We are going to use ballot papers and anthu akapatsidwa ballot paper kuti akaponye voti lawo. Makina sakugwiritsidwa ntchito kuponyera voti. Chachiwiri nafotokoza kuti wina aliyense amene akakhale kuti ali panzere 4 p.m. ameneyu akaloledwa kuti aponye voti. Kwa iwo amene anaponya ko voti tikhoza kukumbukira kuti ikafika 4 o'clock an officer wa zisankho amakayima panzerepo ndikuyima kukomalizira the last person on the queue at 4 p.m. amayima pamenepo kusonyeza kuti omaliza ndi amenewowo. So tiyerekeze kuti pofika 4 p.m. at 4 p.m. on the dot there are 30 people on the queue. Ndekuti akayima kumbuyo kwa munthu wachi namba 30yo kuti aliwonse anthu 30 awawa aponye voti, kusonyeza kuti anthu amenewo akhoza kuponya voti kaya afika mpaka 5 o'clock for instance kuti aponye voti yawoyo. So chofunikira kwambiri ndichokuti tionetsetse kuti ikamati 4 o'clock tili panzere, chifukwa if you come a minute after 4 you are not going to vote, you've come outside of the prescribed period. Koma ndibwerenze kuti makina sakugwiritsidwa ntchito kuponya voti. Voti tikaponya manually kugwiritsa ntchito ballot paper, kusonyeza kuti zimene zinachitika nthawi ya registration sizingachitike nthawi yoponya voti because we are using different processes. Zikomo kwambiri. Komanso ningonjezera kuti ngati mwayima panzere kusonyeza kuti mwapangidwa kale identify kuti mwafika pa polling station, ndiye kuti mwalowa kale kuti inuyo ndiwoti muponye voti ndithu nthawi yanu ikakwana, as long as you were on the queue by 4 p.m. Zikomo. Tufuna titseke chifukwa zikuoneka kuti palibenso mafunso ena owonjezera kapena ngati mulipo bwerani. Okay. Honorable Chair, at that juncture, I will request that you give your closing remarks, first in English, then you conclude in Chichewa. Thank you so much. Thank you, Sangwani.
choyamba ndithokoze atolankhani onse amene munabwera pamene tinayitana kuti tipereke uthenga uwu. Monga wafotokozera Sangwani, tikhala tikumayitana pafupi so that we can give regular updates to Malawians kuti tonse tiyendere limodzi, aliyense azidziwa kuti kodi tafika pa ndime yanji ndipo tikulowera kuti. Pamene tikumaliza tingokumbutsira kuti kutenga mapepala kapena collection of nomination papers zipitirira ndithu, siziyima angakhale pamene taonjezera masiku amene tasintha masiku odzaperekera. Ndicho ndekwa yonse amene akufuna kupikisana, dziwani kuti collection of nomination papers continues. Mukhoza kumakatenga ndithu mapepala mutalipira ndalama ija ndikukatenga mapepala process monga imayenerera. Kwa iwo azipani amene akufuna kuti alipirire ma contestants yawo, izi ndizotheka ndithu malinga ndi ndondomeko imene tinalengezera, ndiye kuti muzikalipira ndalamayo ku FDH Bank ndikulumikizana ndi ofesi ya CEO kuti mugwirizane kuti kodi mapepala omuzatenga motani. Tiyeni tionetsetse pamenepa ngati tikulipirira ma contestants a chipani chathu kuti titsatire ndondomeko kuti pasakhale any confusion. If you are paying for your contestants, chonde tsatirani njira imene tafotokozerayi kudzera ku ofesi ya CEO kuti mufotokozerane bwinobwino kuti maplani yake ayenda motani. Kwa iwo amene atenga kale mapepala komanso akwaniritsa zonse zofunikira, tikukulimbikitsani chonde kuti mupititse mapepala anu kwa constituency returning officer for pre-inspection. Pre-inspection iyi tisayinyozere, ndiyofunikira kwa zimathandizira kuti ngati pali ma defects in your nomination papers, you get advice on how best to correct and rectify those, kuti likazafika tsiku lopereka mapepala pasazakhale vuto lina lililonse, komanso musazauzidwe kuti pepala lanu sililandiridwa chifukwa choti lili ndi vuto. Kwa makandidate amene who are facing any challenges pofira fomu yawo, chonde gwiritsani ntchito our constituency returning officers komanso mastafu athu kuma konsolo, osati kwina kulikonse. Upangiri uli ndi constituency returning officer komanso mastafu athu ku konsolo ndi amene angathe kuthandizirani ndi kukuwunikirani kuti vuto limene mwakumana nalo tingathe kulikonza motani. As we close, let me emphasize by encouraging all aspiring candidates who have collected their forms to make use of the pre-examination facility, as this will assist to ensure that we have a smooth submission of nomination papers from 24th to 30th of July. Ndikuthokozeninso atolankhani onse munabwera komanso amayi ndi abambo onse amene mutitsatira pa wireless ndi pakanema pomvetsera komanso kutsatira uthenga uwu. Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo. Zikomo kwambiri. Tinayamba ndi pemphero ndi pemphaso spiwe hauya kuti azatseke ndi pemphero. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Tikuthokozana Ambuye chifukwa cha nthawi imene munatipatsa kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lipereke uthenga kwa mtundu wa Malawi. Tikupemphera kuti uthenga umenewu ukamvetseredwa bwino ndiponso ukasokonezedwa, ndiponso pakhala chisokonezo chilichonse chimene chikasokoneze ndondomeko ya zisankho. Mukatsogole ndinu ndipo mukule kuti dziko la Malawi likakhale ndi chisankho chabata komanso cha mtendere. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika. Amen. Zikomo kwambiri. Ndipemphe kuti dongoso lotuluka nyumba muno ayambe ndi atchani ma commissioners ena tonse tisalire kuti tikhale ndi zokambirana pang'ono. Zikomo kwambiri.
Tamaliza choncho kuchokera kuno ku Capital Hotel kumwene bungwe la MEC linakonza msonkhano wa atolankhani. Zonse zitu zikuchitika pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chapatatu chomwe chichitike pa 16 September pano. Pali zinthu zingapo zimene zakambidwa pa msonkhano menewu. Makamaka chachikulu ndi chakuti pali kusintha pa masiku amene omwe akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho chikubwerachi akuyenera kukasiya kalata zawo zoti aonetse chidwi kuti iwo akufuna ndi kudzapikisana nawo. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Ntalimanja afotokoza bwino lomwe kunena kuti masiku amenewa asintha, ndipo amene akufuna kudzapikisana nawo pa chisankho akuyembekezeka kukasiya kalata zawo kuyambira pa 24 mpaka pa 30 July. Anatsindika ndithu pamenepo kunena kuti poyamba anafotokoza kuti anthu amene akufuna kupikisana nawo akuyenera kukasiya kalata zimenezi, makamaka kwa amene akupikisana pa chisankho cha makhansala amenewo. Poyamba amanena kuti akuyenera kukasiya kalata zimenezi pa 22 June, ndipo amene akufuna kupikisana pa phungu wa nyumba ya malamulo ndi president amati akasiya pa 5 July. Koma pano akuti masiku amene wasintha, ndipo ndi pa 24 July mpaka pa 30 July pamene anthu akuyenera kukasiya kalata zimenezi. Iwo akuti kusinthaku kwadza chifukwa cha malamulo amene alipo oyendetsera dziko lino omwe amachita dissolve kapena kuthetsa nyumba ya malamulo ndi makhonsolo. Kufotokoza kwawo akuti nyumba ya malamulo adzayithetsa pa 23 July, chimodzimodzinso makhonsolo onse mdziko lino adzathetsedwa pa 23 July kukonzekera chisankho chikubwerachi. Afotokozanso za misonkhano yokopa anthu kuti iyenda bwanji, komanso kodi amene akufuna kupikisanawa akasiya kuti kalata, amene akupikisana pa mpando wa kansala akuyenera kukasiya makhonsolo mwawo, ndipo amene akufuna kupikisana pa mpando wa president iwo watu akasiya kalata zawozi ku Lilongwe ku Bingu wa Mutharika International Convention Center BICC. Ndi zimenezo zimene tena kubweretserani kuchokera kuno ku Capital Hotel ku Lilongwe. Ndithokoze kwambiri anzanga amene nali nawo pano kuti zonsezi zioneke bwino. Tinali ndi Hudson Bisani amene amaongolera zonse kuti zioneke bwino, komanso Sosten Mpinganjira. Pamakina panali David Sungani Majawa. Ndisayiwalenso mzanga amene anali pano Yobu Kumwenda kujambula kuti zonse zioneke bwino, komanso Obre Kuyere. Amene anatibweretsa kuno ndi Eric Hema komanso Jana Kumwembe. Malo mwa anzanga osewa ndikuthokozeni kwambiri kuti mnali pamenepo kuonera komanso kumvetsera. Ine dzina langa ndi John Paul Kayuni.